Medise mohi wa television ya Lesotho phirimaneng ya kajeno ka lebitso ke nna Mama Kgwamolapo ke utlwisisa lenaneo la rona la ka mehla la tseba ka makala kajeno lekala le re etetseng ke lekala la thuto le kwetliso mme lona le etellwa pele ke mme Modikuwa Mmota ka lefapheng la diphatlalatso e leng ofisi ya public relations. Ke kopa ho amohela mme ke kopa ho dumedise babuhi ba television ya Lesotho. Ke a leboha mme Makgwa, ke kopa ho dumedisa mohi wa television ya Lesotho hohle mo o shebeletseng television o le hona teng. Ke a leboha mme Modikuwa, ka ha re le ra hlakisetsa babuhi ba television ya Lesotho hore lemong sena taba rona ke ho bua ka dikatleho kapa ditaba tse monate tse fihletsweng ke makala a ona ka ho fapana, mme kajeno re na le thahasello lekaleng la haeno ho utlwa hore na lemong sena se felang sa ditjhelete ebe lekala la thuto le kgathile ho le hokae. Jwale ho utlwahetse hore ka hara lekala ka mona le thakgotse leano e leng launch ya policy e bitswang information and communication technology. Ho kopa go thatholwe ka tsona mme hore na hana information and communication technology policy e tshetseng ka hare ho yona bakeng sa rona re le Basotho. Ke a leboha mme Makgwa. Re bitsa basic education information and communication technology policy ke leano le leng hore le kgakotswe jwalo ka ha utse le launch sona selemong sena sa 2024. Mme ha le kgakolwa tjena tebello ya rona re le lekala ke hore ka hobane hona jwale re phela mehleng ya marangrang, bana ba rona ka hara dikolo ka monana jwalo ka hara ke basic education ho tloha dikolong tsa mathomo ho tswa dikolong tsena tse mahareng tse re di bitsang di-secondary schools, ba kene dikolo ka mona ba sentse ba rutwa ditaba tsena tsa ho ithuta ka marangrang. Bo titjhere ba bona le baithuti kaofela ba be ba tshwana le bana ba bang bohle ba dinaha ka tsebo ya ho sebedisa marangrang. Re lebetse ka 2024 ngwana e mong le mong wa Mosotho a tswang dikolong tseno tsa rona tse re buang ka tsona a ba itseba tshebediso ya marangrang. Jwale hape policy ena e tlo ba le supatsela le lekang ho thusa bana ba rona hore na ngwana eno wa rona wa sekolo re mo tshireletsa jwang hore ka hara marangrang ka mona tla thola hore hangata neng baithuti ba sheba le dintho tse leng hore ha ba tlameha ho di sheba. Policy e entse hore le tsona dintho tseo e tle le ke hore e thuse bana ba rona ho ba thusa le ditabeng tsena tse ho bang le hana bullying re bitsa tsona tsena tsa batho ba re utlwisang bohloko kapa ba re hlekefetsang mona di-social media. Policy ena e batla ya akaretsa dintho tse ngata jwalo hore ha ya kenyeletsa hore bana ba rutehe fela, e kenyeleditse le hore na re ba tshireletsa jwang ditabeng tsa tshebediso ya marangrang. Mme ditabeng tsa hao o bontshitse hore le launchile tabena ya policy ka 2024. Monnete ke hore policy ena e tlo tsamaya nako ya dilemo tse 10 e le hore ha re qadile ho sebetsa ka policy ena hona tjena ka selemo se fetileng ka 2024 tebello ya rona ke hore ngwane mong le mong ka 2034 ha dilemo tse 10 tseo di feta a ba tseba hantle ka tshebediso ya marangrang a bile ya tseba hore na ha ho nepahetse o tshireletsehile jwang mona tshebedisong ya marangrang. Okay, e hlakile jwale. E nngwe ya taba tse bonahalang di atlehile haholo ka hare ho naha ka lebaka la thahasello eo lekala la haeno le bontshitseng ho yona ke tabena ya back to school. Re ne re tlwaetse hore ka nako yohle ha dikolo di bulwa ba January kapa February ha ba re diehile re le makala ka ho fapana kapa re le di-organisation ka hara naha ka mona le private companies re tle re etsa sehopotso sa tselena la sekolo ebe re ya mosebetsing re apere our school uniforms. Mme e se le selemo sa boraro kapa sa bobedi ba ke fose sa bobedi kapa sa boraro moo lekala la education le la bonahala le phamola taba ena back to school e se ba taba e batlang le formalized e se bile na le a bigger purpose eo e seng e thusa
dikolo ka ho fapana. Ke kopa o re fe mme hore na hana ka mora hore le fa malaise tabena back to school ebe ke dikatleho di feng tseo le di fihletseng. Ke a leboha mme. Jwalo ka ha o so o leleketse taba ena hantle, e hlile taba ya back to school e sale le teng naheng ya Lesotho mona dilemo motlhomo motho se ke ngwa hopola le hore na tse kae fela o tla bo hopola hore hlile yona ha e sale e ntse le teng. Empa he dilemong tse ka bang tharo tse fitileng ke a gola ke ka 2023 bona selemong sena sa 2025 ke ne re keteka selemo sa boraro re le lekala. O ile wa khahla mohlomphehi Professor Ntoira Papa hore ntona ya Basotho ke ntho e ntle haholo e ba etsang ya back to school. Empa jwale hona le ditabanyana tse bonahalang di sa tshware hantle mono ha e ketekwa. Ke tla etsa mohlala fela. Haeba o le motswadi kapo o le wena o le Mosotho o apara uniform kapo seaparo sa sekolo ka letsatsi lena la back to school, re etsa mekete monate e re inatifisang, ebe qetellong ya mokete wa rona re bonahala re nwele bo dinwa maphoditse mona tsa rona tsa batho ba baholo. Jwalo ka ha o bua mehlena hore thuto ke pizza e loto le ena le maoto a marao, ke batswadi mona mo eleng hore batswadi ba hlaka ga setjhaba e le go setjhaba se kenella mona batswadi. Jwe ke tla bitsa batswadi le setjhaba ke setjhaba le matitjhere le bona bana. Jwale hore thuto ena e tle ya tle hantle, bana ba pase hantle, ba sebetse hantle mo sekolong, re tlameha hore pitsa e ka maoto wa yona le mangao e sheba le hle eme hantle e tsitsitse e tsheetsa tabena ho etsa hale. Mme jwale o ile ya ba le taba ya hore re kgetha letsatsi re le lekala e leng la ho kgethuwa Mantaha wa o qetela kgweding ya Pherekgong selemo se seng le se seng. Mantaha wa o qetela kgweding ke lona letsatsi le leng hore re keteka back to school ka yona. Mme letsatsi lena le lona le kgethuwe ka hore le ha ele hore batho ba etsa dintho tse ntle tje ho thusa ka hara dikolo, empa re se ke ra bonahala re sitisa thuto hobane motho e mong le mong ha ikela sekolong ka letsatsi le la mohla batlang e ba selemo kaofela motho e mong le mong o se tloeta a ntsa etela sekolong a go lo fa bana ya fosala hobane jwale re kenana le nako eo bana ba e fuweng ya dithuto tsa bona. Ho tloha mono hape he a etsa qeto ya hore re shebahale re thusa hona le ntho tse ngata tse bana ba di hlokang sekolong. Mohlala hona jwale tjena ka lebaka la boemo ba lehodimo bo fetohileng, dikolo di a fefuwa tse ngata Lesotho mona. Jwale ona kopa Basotho hore ba mpe ba bonahale le hona mono ba thusa hore mmuso hona le ntho tse ngata tse ntsong o di etsa ho tloha ka dikolo tse ntseng re di haha. Jwale se fefuwa se ntse se hauwe mohlomong le hona mono Basotho ba ka ba tlisa letsoho ba thusa hore sekolo mohlomong se bulelwe haeba se fefuile. Ho tloha mono hape ra tseba re futsa tseba ho futsana bo teng ka hara naha ya rona. Bana ba hloka mo dikolong, Basotho ba ka thusa ka ho fana ka seaparo sa sekolo, Basotho ba ka thusa ka ho fana ka dieta le dikausi, Basotho ba ka thusa ka ho fana ka mesangwana ena e ba botsana ba e sebedisang ka nako ya dinako tsa bona. Taba ena ntse re etsa ile hobane e tsamaya hantle le rona ditaba tsa rona tsa thuto mona hore re batla hore bana ba dule dikolong, ba kena sekolo dikolong tsa mathomo ba lo phethela tsane tsa tsena tse bohareng tsa di-secondary. Ke ntho ene hore re ba retailer dikolong mona. Hangata ne re bone hore mathata a mang re kopana le ona se leng ke hore ngwane mong ha sena seaparo sa sekolo o tla ikutlwa a fokola ka hara bana ba bang, ebe o sa utlwa sa batle ho ya sekolong. Le e mong hape ha sena dieta o ikutlwa a fokola ka hara bana ba bang, hore boitshepo ba hae ka hara bana ba bang se ba tla bo fokola. Ke tsona ditaba tse hlohleleditseng hore mohlompe a utlwa a hloka hore lekala la thuto le tiise taba ena, mme re be re kopele Basotho ba bang bohle kaofela hore thusa tabeng ena hore bana ba Lesotho mona ba bonahale ba kena dikolo tsa mathomo ba e ba lo phethela ho tsane tse phahameng ho sena tshitiso ya letho. Ke nnete mathata a mangata a bana ba teng dipakeng, empa he eno yona ne re mpe re lekeng ho e sebetsa hobane le wena o le mme makgwa ka boithatelo bo botle o ntso lebeletse hore sekolong se haufinyane le wena mo motseng wa hao ha o mo bona ngwana hlokang ha o hloke ho leka lebeletle ho wena le re ngwana ya no wa hloka kapo tishere e tsho jwalo re ntse re ba bona batho ba bana ba hlokang, mme ka nnete ho re nke boikarabello re bona hale re thusa bana ba hlokang hore ba kene sekolo. Mme ka mora hore le nketa bena ka mokgo le nkileng ka teng le lekala, mme ke dikatleho di feng tse tlisitsweng ke ketekelo e senkile sebopeho se fapaneng sa back to school? Ke a kgola motho ntho ka reng ke katleho e kgolokgolo ke ho hona jwale o bona ho ntso top hotela ho Basotho
ha o sheba ha o sa e bona haholo mekete yane dilemong tsena tse tharo fela ha o sa e bona haholo mekete yane e Basotho ba neng ba keteka ka seaparo sa sekolo ba keteka ka tsela yane e ke sa batlang hore ke bue hangata ha re sa e bona haholo ntho eno hape ke a gola ena ya ha o kena ka dikolong tsa rona o tla bona hore tlhoko ya bana ba sekolo yona e ntse le kgolo mme ka nnete ho re thabisa haholo re le lekala hobane le bona re le lekala basebetsi o tla thola hore ba ntsha tjhelete ya bona dipokothong tsa bona ho thusa ntho eno e bolela hore e na le molaetsa o moholo ho ngwana ya hlokang ha a fuwa seaparo sa sekolo ha e bona sa ntse a sa ye sekolong o utlwa hore jwale beke e tlang ke ae ke ntho e kgolo haholo ke a gola re le bana ba Basotho re holetse ka hara malapa a jwalo ba bang ba rona mme o utlwisisa hantle hore na ntho ena e bolelang o ka ba utlwa ka o ka ba kgutlela morao ebe le wena o no ka ba le hlonono la hore ebe o phetse nakong ena eo ho neng ho thusa batho ka sela ena e ba thuswang ka yona. Okay. Jwale hona ho bolela hore haeba ke na le mokgwa kapa re ikopantse re le batho ba na le thaselo ya ho thusa dikolo go hlokahala hore mohlomong re tle re ikopanya le lekala la heno re bona hona re fana ka thepa mofuta o jwalo jwang. Ke a gola ha ho hlokale haholoholo ho botle lekaleng mona Maseru di-office tsa rona tsa education kapa tsa lekala la thuto le kwetliso di diterekeng tse 10 kaofela tsa naha jwale motho e mong le mong o dumeletse hore a ka ikopanya le office ya thuto seterekeng mme a lokisa hore na o batla ho thusa sekolo se feng jwang ehlile re lebelletse hore dithuso di be dikolong tsohle ntse re le hona tabeng eno ya Basotho kapa di-company tse kenyang letsoho ho kgahlametsa dikolo ka dithuso tse ba ka kgonang ho fana ka tsona. Ho na le organisation mona e hotsweng ke Harmony Gold Mine ho bonahala e kentse letsoho ho kgahlametsa lekala la thuto. Ke kopa ko re hlahlolele ka ho tebo hona hana mine mona na o kene ha kae ka dithuso tsa mofuta ofeng. Ke a leboha mme ha re tla tabeng ena ya morafo wa Harmony Basotho ba botse ba bitsa morafo wa Harmony ba tla hopola hohle mo baleng teng Lesotho kaofela hore bontate wa rona le bontate moholo wa rona gale ba fepela naha ena Afrika Borwa ka diphaka tsa bona ho sebetsa merafong ya Afrika Borwa mme ketso ena ya morafo wa Harmony ke ketso e mona ya ho kgutlisetsa setjhabeng fela o hopola hore Basotho ha esale ka nnete ba sebetsa ka thata ba sebeletsa naha eno ya Afrika Borwa tlasa merafo e ka reng yona ena ya Harmony jwale hore kgutlisetsa ho bona ho le Basotho ho bontsha fela hore ka nnete ba ananela mosebetsi o ne go sebetsa mo Afrika Borwa ke hona mona mo ba re thusang ka ho haha dikolo mme dikolo tse ba re haetseng tsona tse re ka buang ka tsona tsatsing lena ke sekolo se phahameng sa Mapetla se hona mona Maseru le Lesotho High School mono hona le sele ba thuseng ka yona re tla hlalosa bo di toilet mo Lesotho High School le Madiba Matsho Primary e fumane ya strekeng sa Leribe le Sebetleng Primary e fumane ya strekeng sa Mohalisuku le Dipohong ke sekolo se mahareng strekeng sa Berea le Mokhadimetso ke sekolo sa mathomo se fumanehang karolong e pakeng tsa Simonkong le Qacha Snack le Masimousi fumaneha Masimousi ke sekolo sa mathomo se fumanehang Mafitleng le Ratshweu ke sekolo sa mathomo se fumanehang Maseru mona tikolohong ya Kobo mme dikolo tsena ke dikolo tse fumaneng dithuso tsa mofuta ofeng ha o so ka ba le ka ho qolla tse mmalwa boholo ba tsona ka hobane o tla fumana hore boholo e ntse le dikolo tse leng ne sentse le dikolo tse teng tse sentse di phela empa e tla ha ntse re sheba ha ke re mo education tla fumana hore re na le lefapha le mona le re le bitsang la bohlahlodi le ntse le tjhakela dikolong mona mme lefapha leno ha ntse le tjhakela dikolong mona le tla ntse le bona di kgaello tse teng dikolong tseno ha ke etsa mohlala fela sekolo sa Lesotho High School se tla be se thuswa mohlomong ka bo di toilet dikolo tse di mohlomong di tla be di thusitswe ka ho hahelwa di classroom tse pedi tse leng hore ne le tsona tse o bona hore mohlomong sekolo se na le kgaello ya di classroom tse pedi ho feta mono o tla fumana hore hona le sekolo se ne se kenela ka kerekeng ke sekolo sa Sebetleng sa mathomo sa Sebetleng jwale sekolo ha se kenela ka kerekeng teng o tla bo utlwisisa hore ehlile ho hlokahala gago ya sekolo se feletseng jwale ho tla bo fapana ka ditlhoko tsa dikolo ka nnete hore sena se hlokang
Ga le ba mme Modikwa re boetse hape ka hara naha ka mona jwale ka naha tse ding kaofela re na le dikolo tsena tsa bana le ditlhoko tse ikgethang mme ho bonahala e le e nngwe ya dikatleho tsa lona le lekala la thuto o ko re tlhatsetse hore na hana le atlehile ha kae mona dikolong tsena tsa bana le ditlhoko tse ikgethileng. Ke a leboha mme lekala la thuto le kwetliso jwalo ka ha le fuwe mosebetsi wa hore le anetse thuto ho bohle le tlo sitwa ho iphapanyetsa taba ya hore ka ntle ka mo re na le bona bana ba ndilo ba na le ditlhoko tse fapaneng le tsa ngwane mong le mong ke mokgona o tla fumana hore dikolo tsa mofuta o di teng le Lesotho mona tse leng hore tsona ka kotloloho di itse di tla sebetsana le hore di leke ho bulela ngwane ona monyetla le ena e leng hore a keke a tseba ho ithuta ka tsela e tshwanang le ngwane mong le mong jwale lekala la thuto le tlameha hore selemo le selemo le bone hore le ntse le thusa dikolo tseno hore bophelo dikolong tseno le thuto dikolong tseno le yona e ntse tswela pele mohlomong ha ke etsa mohlala fela hore dikolo tseo tse re di thusang ka ditaba tsa ditjhelete mohlomong di bitswa subvention ke sekolo se bitswang thuso e tla tswa kae se fumaneha seterekeng sa Bothaboti le sekolo sa St Paul le sona se fumaneha Leribe le sekolo sa Fernando Resource Center le sona se fumaneha Leribe le Kananelo Center for the Deaf e fumaneha Berea o feta mona na le Resource Center for the Blind e fumanehang Maseru mona dikolo tseno kaofela ha tsona ke dikolo tse re di thusitseng ka mokgwa hore di ne di phele hobaneng bana ba dikolo tsena o tla fumana hore ba ntse ba thuswa ke lekala lena la social development ka dithuso empa he lekala la thuto ntse le kenya letsoho hore bophelo ba sekolo mo nne bo tswela pele thuto e nne tswela pele jwalo ka ha kanete ho thuswa bana ba sekolo ene bana ba sekolo e le mojaro wa lekala la thuto le kwetliso ke a leboha dikolo tseo di badileng tse diterekeng tse ka bang tharo ke tsona fela dikolo tse teng ka hona ha ka bona le tse diterekeng tse tsena ka ho kgetholoha ke tsona fela tse nkileng bana di ba bokeletse e le bana ba ditlhoko tse ikgethang empa hona le dikolo tse ding tse ka lentswe la Senyesemane ho thwe di inclusive tse ntseng di tswakile bana ba senang ditlhoko tse ikgethang le ba nang ditlhoko tse ikgethang ke tla etsa mohlala fela ka St Catherine's High School o tla fumana ho St Catherine's High School ho ntsona le bana ba ditlhoko tse ikgethileng empa le ba bang ba senang ditlhoko tseno ba ntse ba le teng ka sekolo se le seng jwale tsena tse ne re di bua ka tsona mo kgatlhelong mona ke tse leng ho tsona e hleding ka bana ba nang ditlhoko tse ikgethang fela e hlakile mme ebe o ka ba le dikgakanyo tsa ditjhelete hore na le ba kgahlameditse bonyane ka bokae dikolo tse ka ho fapana ke a kgola molemong wa tshireletseho ya dikolo le basebetsi ba sebetsang dikolo mona ga ke betle re tebe ka nnete hore mme a makgwa ke mo file million ke a nete re bua fela hore ba thusuwa ba e fuwa tjhelete hore bophelo le dithuto tsa bana ne di tswele pele sekolong fela ka nnete ha nke betle re tebe ka hore na re hle re bolele hore na tjhelete ke bokae ba no tla fumana hangata ha motho o thusitswe ga ba le thasello ya gona mo thusitse ha kae e ska twa ya ba o ntse go thusitse mona ebe ha ihlile ha ya fihlela hloko ya motho tseo mo thusempa he ke a leboa molemong wa ho boloka bohle ba amehang tabena e bohlokwa mme pele ba fumana dikgatlametso tse kolo tseo se mo di buile ebe ba nentse ba sebetsa jwang e re ke re mme wa ka bophelo bo ntse bo le teng mona dikolong tsena tsa rona a ke etsa mohlala fela ke kgola tabena ne se ile ka ethetsa hanyenyana hore bana ba dikolong tseo ba lefellwa ke lekala le la mmuso la social development jwale haeba di-fee tsa bana di ntse di le teng sekolong moo hona ho bolela hore bophelo bo ntse bo le teng sekolong mono ho feta mono hape e hlile ke boikarabello ba lekala hore bo fane ka tjhelete e thusang selemo le selemo bothatanyana bo re be le bona fela ke hore ho latela
pokotho ya mmuso kapo lekeno la tjhelete ya mmuso ha le ntse le fokotse o tla fumana hore le rona re ba le bothata ba hore mohlomong selemong sena o tla fumana hore re fa dikolo tse tharo ha eba dikolo di hlano selemong sena re fa dikolo tse tharo ho latela na ke mang a kopileng pele ha tjhelete e se fella moo re tla fa dikolo tse tharo selemo se tla mohlomong se re tla sheba bana benne re sa ba fa selemong se tla sa ditjhelete be re ba fa empa ha ho nepahetse re tshwanetse hore selemo le selemo re bona hale re ba thusa hore thuto e nne tswele pele ka tsela e nepahetseng. Okay, e le hore ha hona moo batswadi bona ba kenang ha ile moo re bua ka lekala la thuto le lekala la social development. Ka hobane re hlalositse hore bana ke bana ba ditlhoko tse ikgethang bana ba ditlhoko tse ikgethang e sentse ile bana ba betsweng lekala la social development hore le ba thuse. Okay, a gola e nngwe hape e kutlileng e kgothatsa haholo mme mo di bua hantse ke mametse ditaba tsa dikatleho tsa lekala lena la thuto le kwetliso ke a hore ho na le phetoho thutong ena ya bana le ditlhoko tse ikgethang e leng gago ya sekolo se phahameng bakeng sa bona a go tlore phuthulele mme hona e be tabena na e ha kae mme morero ko re se tlo tsala ho sebetsa nne ke a leboha mme ke a kgola pelenyana ha ntse re bua ka ditaba tsona tse tsa rona tsa dikolo re la ra bontsha hore ho na le dikolo tse re sebedisang lentswe le ka dingwe le tse ho tweng di-inclusive ke tla etsa mohlala ka dikolo tseno hore ke sekolo se phahameng sa Motsekua High School se fumaneha Mafuteng ke sekolo sa Abia High School se fumaneha Maserumone ke sekolo sa St Catherine se vinkile ka bua ka sona sona le sekolo sa Mount Royal se fumanehang Setrekeng sa Lerida mme dikolo tseno tsona di tlo ahelwa mehaho e fapaneng le di-toilet tse fapaneng le mehaho e meng e fapaneng e re ke eketseng fela ho na le hore o tla fumana hore sekolong sa rona se tlwaelehileng fela moithuti kapa ngwana sekolo a dutseng wheelchair a tsamaya ka wheelchair ho ba thata ho yena ho tsamaya ka hara sekolo seno mme jwale dikolo tsena tse re tlo di haha hona jwale dikolong tseno tse ke qetang ho di bolela ke dikolo tse tlo dumella hore baithuti ba bona ba mofuta woo ba eba motho o tsamaya ka wheelchair a tla kgona go le yena a tsamaye hantle jalo ka motho e mong le mong le ha ya mohlomong ntlong ya boikgutso ha ya ka toilet a se ka nna kopa bana ba bang hore ba mo thuse hobane ha eba ra hopola taba ya ho ya ka toilet ke taba e motho a tlamehang ho etsa boinosi ba ya bile a puthulile ka nnete jwale ho dihlong hore ebe e mong yena nako ena kaofela o tla hloka ebe ha hona kopa o sebedisa lentswe lena hana privacy ha hona lekunutu yena o tla hloka hore le ha ya fela thusong e bontsa kopa bana ba bang hore ba mo thuse jwale di-classroom kapa dihlopha tsa ho rutela tse tlo hauwa dikolong tsena ke tsona tseno tse tlo fa baithuti bana ba rona hore ba tle ba tsamaye ha bonolo jwalo ka bana ba bang le bona ka hara jarete ya sekolo le ho kena ka tlelaseng le ya toileteng le ho ya kae fela ke tse jwalo mme tebello ke hore gago ye ya dikolo tsena kapa ho etsa hore ba kgone ho phela ka mokgo o hantle ka ho jarete ya sekolo ke project e lebelletsweng hore e be qala ho sebetsa monyane kgutshwane hona jwale mme mokgwa ha ntse re bua le wena hona jwale batho ba haufinyane le dikolo tseno re ke tse mohlala ka Motsekua High School itse le moo batho ba ntseng ba feta moo no Motsekua High School ke na le bonnete ba go ntse ba bona hore go qoba le go le moo mme tebello ya rona re le lekala la thuto le kwetliso e ne le hore selemo se tlang teng jwang kapo jwang meaho eno e be sebetsa re ne ntse re ratile hore mohlomong o ka phethelwa pele ho mono empa mosebetsing wa tse hore ka nako engwe dintho ha di etsahale ka tsela eo batlang ka teng mme jwale hona le re boemong bo reng selemong se tlang teng re batla meaho eno e be sebetsa le mothating mo re seng re fana ka monyetla wa ba le bae sekolong se phahameng e ntse le boikarabello ba social development kapa batswadi hona tje ba sa tlo lebella hore ba ne ba akgele mo ba kgona ha re se re bua ka tje ka dikolong tse leng hore jwale e bile ha re bua ka sekolo se phahameng kapa sekolo se bohareng ka mono ke ka mana ka mo re reng rona re le lekala la thuto ha re lefe
ditshenyehelo tsa sekolo jalo ka mona ka dikolong tsa mathomo. Ka dikolong tsa mathomo haebe o ka hopola motswadi o romella ngwana sekolong fela hore ngwana o tla ja mono mmuso o tla bona ngwana o jang, ngwana o tla ngola o tla rutwa mono mmuso o tla bona ntho ngwe le ngwana ho etsalang ka hore hantle mmuso mono o imolotse batswadi ka dikolong tsa mathomo hore motswadi ha itubi ka letho. Empa ha re ya mokgahlelong wa dikolo tsena tse phahameng kapa tse mahareng, dikolo tse mahareng di-secondary and high schools, ka mono ke ka moo e leng hore jwale motswadi o tlameha hore a kenye letsoho pokothong. Empa le ha ho le jwalo ho ntsona le bana ba ikgethang le ha nke ka hlaka topa ka ditaba tsena hobane ke tsa lekala le leng. Ho na le bana be ho thweng ke bana ba hlokang, ho na le bana ba ho thweng ba hloka hlweki lekala la social development di ka bolela hona ba hlokang hlweki ke ba jwang. Ho na le bana ba ho thweng ke dikgutsana tse senang batswadi ka bobedi ko melong ngwana ka tlung ka mona ke yena hloho ya lelapa le ngwana jwalo ebile ke mme ke ntate ena ngwana ka mona ka habo. Jwale le bana ba di tlhoko tse ikgethang ho na le mefuta eno ya bana e leng hore bona e hlile ke mosebetsi wa lekala hore bana ba mofuta o ba di fumana ditaba tsena. Empa le teng ha e etsahale tjena fela lekala ha le inahanele dikopo di a etsuwa ho lekala hore bana ba mofuta ona ba thuswe. A gola putsa ka tla ke hore na phetoho ya curriculum ena e ntjha e se kene tshebetsong dikolong tse kae mme moralo ko feng ho ya pele? Ke a leboha mme Makgwa. Mohlomong motho ka re hona jwale ho so sebeditswe dikolong tse 699 e leng 699. Ha re bua mona re kenyeletsa di centera tsa di ECCD dikonyana tsena tse re di tsebang tse tlwaelehileng. Re buelella hape le di classroom tsena tse re di attachileng tse re di hoketseng dikolong tsa rona tsa mathomo. Kana le di class tse jwalo tse re di hoketseng dikolong tsa rona tsa mathomo tse di tswang di reception class. Jwale ke bua ka di reception class ya mothating mona le dikolo tse ding tsa dikonyana tse tlwaelehileng. Dikolong tseo tse kalo kaofela lenane thuto e sentse le sebetsa teng le letjha. Empa ha ntse re tswela pele ka taba ena hape lenane thuto le ntse le tlo kena dikolong tsohle tse teng ka hare ho naha ya Lesotho because le ntse le tlo kena dikolong tsohle tse teng ka hara naha ya Lesotho hobane re batla bana ba rutwe ntho e le nngwe e tshwanang kaofela. Bana ha ba ya dikolong tsa mathomo mane e be le bana ba tshwanang kaofela ba tsebang ntho e tshwanang. Titjhere ya sekolong sa mathomo e fihlang le bona ka grade 1 a ba tseba hore bana ba ka ba boemong bona, mme nna ha ke tloa le bona mona grade 1 ke totoba ke ya kwa. Re fihlile peletsong ya lenaneo la rona mohi wa television ya Lesotho mme se ile kgoeletso ho tloha ho lekala la thuto le moifo wa lenaneo lena hore hle ha re apere di-uniform re keteka di-back to school tsa rona ka di-organisation o fapana kapa ka makala o fapana ha re neneng mothamahane re apere diaparo tsa sekolo hobane e fana ka moelelo se le ho bana ba sekolo bao a re shebileng. Ha re tsweleng pele ho kenya letsoho ho kgahlamisa thuto ka tseo ka kgonang ka teng haebe boroko bo monate.